Kumararag tayo. Manakabali namin a Diyos, inawat mi ti bagikan dara ti anak mo, ipahay mo kadiya maibilang kami akamkamang na, dawati mi dati gapo kan Kristo nga apo mi. Ay, simanan, no may nga lawas, inaldaw nga namsek ti kararag, inaldaw nga rekoleksyon, inaldaw nga misa panagamamiris, wayaan niyo nga makalawas, itadiyo iti apo, nanginang aldaw, panagamamiris ti panagtutog ipapatay kan panagungar na, panagamamiris ti panakaisalakan tayo. Tigiti mangidaulot ti dalan ti kursinto numanam, 3:30, amin nga poblasyon. So dati mangidungalong iti limot iti ili, dahito nga dalan ti krus. Ti apo adda kuma kada kayo, ti pamindisyon ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. May dato ng timisain kayo, agbalin kay amin, nga winner. Agyaman tayo ti Diyos. Kaasyama po, kaasyam, daytoy ilimi. Renyo nga rumwarak, awampay rumwarak. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingi ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken nailangitan a padaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti karawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kiting sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, si katag nanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kaya tituloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus,
babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisoron kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestromi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti ay nailangitan abalay mo. Jesus, sika nga arimi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggal ranbakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, ken nagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kenitag na nayon. Amen.